Azul i cek, a tawmat Mustafa, d amezwaru ijj n nnhar d ameqqran bac ad msaggareɣ ak Madame Mina d Si Ɛebderreḥman, iǧǧan ijj n tnayen tiddifin, tiddi, niɣ ijj tnayen ifilan, ikcin aṭas i wawar n tmaziɣt, ixedmen deg uɣeẓdis akadimi. Yeɛni neccin nufa-aɣ-id ǧǧet-ten min xedmen, nestafed daysen aṭas, u ndewwer ɣer-sen aṭas di rexdayem i ggin, tqadat-ten s waṭas. Am tqadiɣ ɛawed ucc n ṛadyu, nessitim-as ad yemɣar, ad iyyem, ad igg isurifen ɣer zdat d imeqqranen. Minzi rxedmet am tanita n wucc n ṛadyu, d manaya i neḥdaj, ak uɣeẓdis n rexdayem nneɣni, neḥdaj-itent di Arif, niɣ di tmaziɣt, neḥdaj-itent tmaziɣt n Arif, tmagit n Arif. Waxxa necc awar-inu ad yiri yeqqen ɣer, itkemmar min tenna Madame Mina, amen ɛawed ad ssiwreɣ, ad meyreɣ aṭas ɣer uɣeẓdis yeqqnen ɣer usermed n tmaziɣt, minzi necc aqa-i di domaine, u ɛeggbeɣ cwiṭ x teyduɛt-nni, ǧasen qanun n usermed n tmaziɣt, ssneɣ min din itnannan. Aselmed n tmaziɣt bac inni d aneɣ-isḥessan ad fehmen cwiṭ mamec d-yusa. U mi d-yusa uḥewwas afransis, lebda sqadan di anthropologiyen, di isnilsen, bac ad ɣaren, ad ssnen iwdan mamec ttɛican, mamec ssawaren, d min ɛebbden, mamec teddan tudert-nsen, bac ad asen ad ten-steɛmaren. D manaya i msan ura di Lmeɣrib, ura di Arif, sekken-d iwdan, ggin da tiɣuriwin, u sɣaren da tmaziɣt, wa da ijj n ttejriba u sɣaren tmaziɣt di Lmeɣrib, aṭas n tneddam. U tuɣa teǧǧa ura di Arif. Segga yeffeɣ uḥewwas, ijja remfateḥ n ijj n ddewla tatrart, niɣ ijj n ddewla ḥadita, am as-neqqar, danita. Niɣ ɛla laqel tegga bac ad tiri ijj n ddewla ḥadita, ɣas madrasa wa ttwam mamec tuɣa yeǧǧan, ɣas lidarat, ɣas kda. Yedwer, tebna tadiyulujit-nnes x usɛarreb. Wa teksi ca, itsemma min yeǧǧan deg ugdud, irsawen yeǧǧan deg ugdud, tidelsiwin yeǧǧan deg ugdud, tamagit n ugdud, wa teksi ca manaya, maca tebna illa x ijj uḍar, tebna itsemma ddewla x ijj uḍar, ggin deg usermed, ggin rebɛa n ipilar ixeṣṣasen asermed, zzaysen asɛarreb, ggin ɛawed ijj n lmeɛhed deg 1960, ggin ijj n lmeɛhed qqaren-as lmeɛhed n ddirasat u ttaɛrib. Lmuhim, tuya tmaziɣt tegga teqṣa tenḍam marra min yeǧǧan, tuya ddewla n Lmeɣrib tenḍam marra min yeǧǧan d Amaziɣ, tegga x ubrid n umesɛarreb. Donc, armi d ssebɛinat, d ttamaninat, d ttesɛinat, ad iban ijj n umussu i ɣa yesɣuyen, i ɣa yarren taynit i tmaziɣt. Amussu-ya bdan-as-d iwdan yeɣrin, iwdan yessnen, iselmaden, inni yeɣrin linguistique, inni yeɣrin, muhim bdan-as-d iselmaden d imeqqranen, yuya umussu-ya yewweḍ itsemma ɣer imeḥḍan, ɣer iwdan yeǧǧan zi ṭṭarf. Yebda, yeɛni, tisi niɣ lqaɛida n umussu-ya tebda temɣar s waṭas. Zi ssenni ad d-yas winat, ad d-yas, yeɛni, manaya akk cciɣ-d isuraf-s dɣya dɣya, xseɣ wa tbeddi ca ɣer les détails. Yus-d armi d 2003 i ɣa yebda usermed di Lmeɣrib. 2003 i ɣa yebda usermed di Lmeɣrib, aweɛni umi yettwag l'IRCAM deg 2001, aweɛni ijj n lxiṭab n ujeǧǧid yenna qa tmaziɣt wa teǧǧi n ḥedd, tmaziɣt n marra imeɣrabiyen, aqa tmaziɣt ggin asermed-a wanita, asermed-a yus-d s waṭas n tmeslayin wa ǧǧent bu nitenti. D amezwaru, asekkil, rḥarf yexḍan ad zayes arin tmaziɣt. Tuɣa ɛemmas ma yettwari zayes ca n lḥajet tameqqrant, wa ɣas neqqar-as, wa ɣas bu ca n ttarakum, usekkil-a wanita. Leḥruf i zi tuɣa ttarin, tuɣa ttarin s usekkil aɛrab, uran zzay-s ci ḥaja, usekkil alatini d wenni zi uran aṭṭas, d wenni zi ggin taɛezzutin aṭṭas. Yeɛni d wenni i tuɣa mumkin asekkil-nni ad iṣaf s tmaziɣt, zzay-s iraḥ ɣer awwaj. Yemsa ijjen n umseksi dinni x tmesract n leḥraf. Amseksi-ya tuɣa yeffeɣ-d beɛda ssen ija iwdan n l'IRCAM, ssufɣen-t, skan ddexxan ɣer berra, ssufɣen-t ɣer ljemɛiyat, niɣ ɣer tmesmunin n lmujtamaɛ lmadani. Ddexxan-a udfen-d iwdan n lḥaraka lislamiyya x rxeṭṭ. Zi ssenni bac ad fekken amenɣi-ya, xḍan asekkil n tfinaɣ. Asekkil n tfinaɣ wa d-yusi ca bac ad ixdem lluɣa, yus-d dɣa bac ad yessexsi timessi n umseksi-ya ikkan x usekkil. Yeɛni asekkil n tfinaɣ wanita, itɣima rebda, itmrusa xas useqsi, ma nican ixeddem-aneɣ tamaziɣt. Taha waḥid. Wis tnayen, mamec d-yusa deg 2003 usremd n tmaziɣt, yus-d s ijjen, teggen ijjen n ttekwin d ameẓyan, yallah teggen dayes 5 iyyam, i iwdan i tuɣa yeǧǧan d isermaden, déjà sɣaren taɛrabt, tafransist, d les matières nneɣni, teggen-asen ijjen n ttekwin d ameẓyan 5 iyyam, yallah tessnen dayes isekkilen, qqaren-as ruḥ ad tesɣam tamaziɣt. Walakin wa zemmɛen ca ad sɣan tamaziɣt. Amu isiɣi lḥal zeg 2003 ar 2013, i dɣa ssarsen ijjen n lḥajet qqaren-as أستاذ متخصص, yeɛni asermad ad isɣa illa tamaziɣt. Zeg 2013 ar ǧxu, ssadafen drus isermaden i ɛam, yallah ijjen 120 niɣ 180, yeɛni wa ssadafen bu aṭṭas isermaden i izemmaren ad sɣan tamaziɣt. Wis tnayen, ssiyasa i yeɛtamed Lmeɣrib di lluɣa i ɣa yessermed i tarwa n imeɣrabiyen merra, wa yessermid bu lluɣa i ssawaren yiwdan. Ixṣ ad iṣafa ijjen n lluɣa n tmaziɣt, qqaren-as l'amazigh marocain, yeɛni tamaziɣt n Lmeɣrib, tamaziɣt ɣas lḥudud ssiyasiya. Wa teǧǧi tarifit, wa teǧǧi tacelḥit, wa teǧǧi tamaziɣt n usammer, wa teǧǧi, donc, tamaziɣt n Lmeɣrib, tamaziɣt ɣas lḥudud ssiyasiya. Manaya, madame Mina d Si Ɛebderreḥman ssnen ktar zzay-i manaya, belli manaya ijjen n lḥajet teqseḥ. U tamaziɣt ɛawed, matalan, wa d-swejden bu lluɣa, xenni ɣa traḥ ɣer medrasa, lla, ggin medrasa, ggin skwila, niɣ tamzida, mani qqaren imeḥḍar, ggin-t d abrid bac ad awḍen ɣer lluɣa-ya, niɣ ɣer yires-a, yeǧǧan d ires n imeɣrabiyen merra, niɣ d tmaziɣt n imeɣrabiyen merra. Donc, ggin lla ad qqaren matalan première année, deuxième année, troisième année, ad qqaren les langues yeǧǧan matalan kur amcan ad iqqar, les langues régionales. Kur amcan ad iqqar lluɣa-nnes. Ad muttin ɣer uswir wis ṛebɛa, quatrième année, ad kumaṣan ad adfen ɣer lluɣa-nni lmiɛyariya. S ttedrij, zeɛma ar sixième année, yeǧǧan d aseggas aneggar deg usremd amenzu, ad tiri kemmren salan ṣafi, winat iwḍen, yeɛni anelmad niɣ ameḥḍar, tiri yiweḍ ad yissi tenni umi qqaren lluɣa lmiɛyariya, lluɣa-nni n tmaziɣt yeǧǧan Lmeɣrib merra. Donc, seg 2003 ar 2013, zid ar d-ɛawed seg 2013 ar 2021, ɛad Lmeɣrib wa yiwiḍ ad yessufeɣ ura d ijjen umeḥḍar yessen tanita umi qqaren lluɣa lmiɛyariya, niɣ l'amazigh marocain. Ɛad wa yiwiḍ ad nessufeɣ ura d ijjen umeḥḍar yetmekken zi lluɣa-ya tanita. Donc, mani yeǧǧa ddiffu, aqa-t di lixtiyar i tixḍa ddewla, d mamec sɣaren tamaziɣt. Din aṭas n yimxumbar. Din imxumbar nneɣni ɛawed qqnen ɣer, matalan, ljaliya. Tessni lla ljaliya, kur ɛam skan ijjen lɛadad n isermaden, sɣaren-asen taɛrabt, sɣaren-asen tenni umi qqaren الثقافة المغربية, culture marocaine. Ma tamaziɣt wa tudif ca di الثقافة المغربية. Inzi, tamaziɣt ɛemmas ma s-ttekken ca usermad ɣer Uṛupa, ad yesɣa i tarwa n imeɣrabiyen dinni tamaziɣt. Din ɛawed, muhim, wa din bu ca n tmexsa nican bac tamaziɣt ad tbedd x iḍarren-nnes, di lmedrasa, neɣ uselmed, ad tiri mliḥ uselmed. Ad ɛeqbeɣ ɣa imxumbar n tira, imxumbar n tira, s tidet nec, yeɛni, zeg iwdan itpratikan tabrit-nni n 96. Ak cwiya n ttaɛdilat d imeẓyanen, niɣ cwiya n lijtihadat, walakin aqa mertabeṭ s tebrit-nni, zzayes i tariɣ, mara tlaḥḍem di Lurifa, niɣ mara tariɣ ca n ḥajet di Facebook inu, niɣ di lektub i d-ssufɣeɣ, mara tariɣ s tebrit-nni, minzi tenni tabrit i ufiɣ tudes ɣa lmenṭiq, tudes ɣa ad nexdem tarifit. U din iwdan, maca, lil'asaf, din iwdan ssufuɣen-d lektub aṭas, u tarin s ij n cckel, wa yeɛsi da, wa yeɛsi diha, wa yettifra d ij n ubrid. Iwdan-a ina, normalement, yeɛni, iwdan n tesdawit, iwdan, yeɛni, ssnen min itewqiɛen deg wazzay, walayenni wa ḍfaren ca bu ij n tebrit. Nec sani taqqar belli, yeɛni, tibridin n tira n tmaziɣt ḍharent. Ad neḍfar ca n yict zi tebridin, mara wa neḍfar bu ca n yicten, ad nsaqa tabrit i tneḍfar, ina-neɣ, yeɛni, ina-neɣ mi xef tesrusid tira-nnec, bac ad nessen. Maca mara ntari amenni waha, yemken wa tbu d ij n ḥajet tebna f ṣṣeḥ. U nec twariɣ billa, yeɛni, di mjusqan, di tader weqt bac minzi nhara tmaziɣt tegga ɣa uḍar, tmaziɣt n Rrif tegga ɣa uḍar, mara nxezzar ndur ɣa ij n 20 n iseggusa ɣa deffar, ntaf mamec tuɣa yeǧǧa ttaɛrib di Nnaḍur, d cḥal n yiwdan yessawalen taɛrabt, d cḥal ɣa di Nnaḍur d Lḥusima, ntaf rxu yemman lwatira n ttaɛrib, aṭas. La s wadaf n yiwdan ɣa tneddama, s wadaf n yiwdan yessawalen taɛrabt, tettaf-d aṭas. Wala s lhijra, itsemma iwdan i tuɣa da irifiyen ggan ɣa Uṛupa. Wala ɛawed s yij n umutti deg uxares n yiwdan, twaran itsemma, txezzar s yij n xezrat n l'infériorité, neɣ s yij n xezrat n usemẓi ɣa yirs-nsen, twaran wa ineffeɛ, wa yeǧǧa di lidara, wa yeǧǧa di lmeḥkama, wa yeǧǧa di lmedrasa, wa yeǧǧa ij n ḥajet mi t-wezznen s rmizan n min ineffɛen d min iḍarren, twaran billa irs-nni wa ten-ineffeɛ ca, s uya bnadem yessawar ak mmi-s irs i t-ɣa inefɛen, irs i twara a t-inefɛen, hiya d ddarija. Ddarija rexxu, aqa-neɣ deg ij n ssuq, ssuq n yirsawen, ddarija tmaziɣt. Tmaziɣt, xmi ɣa tafed ibabaten neɣ tiyemmatin n Imaziɣen ssawalent ak tarwa-nsent taɛrabt, donc d wenni d awḍa, d wenni tenni d rmeqt, tenni d raxaf n yirs. Bac ad neɛref ayen i timenna, iɣeẓdisa i wa yeǧǧin, i di wa teǧǧi taɛrabt, imucan i di wa teǧǧi, ɛafwan, semḥ-iyi, pardon, imucan i di wa teǧǧi tmaziɣt, ixeṣṣa ad ten-nessidef dinni. Par exemple, aɣeẓdis n média, aɣeẓdis n vidyutan, tiraɛt n iḥenjiren imeẓyanen, lektub, aṭas n tmesrayin, ixeṣṣa ad taf tmaziɣt, ad teg ḥaz-ḥaz ak yirs ineqqen tmaziɣt. Minzi aḥenjir ameẓyan xmi iṭaḥ ad yirar tiraɛt s vidéo, niɣ xmi iṭaḥ ad isḥess i winat, i rɣnuj, niɣ xmi iṭaḥ ad isḥess i tezlatin n iḥenjiren imeẓyanen, isḥessa, waxxa iɛezz x tmaziɣt wa tt-itif, donc obligé ixeṣṣa-s minzi tmaziɣt tejja rxawi dinni. Donc isḥessa s yirs nneɣni. Irs isḥessa aṭas taɛrabt, minzi taɛrabt i ɣas danita. Donc da ixeṣṣa ad naca s lxaṭer min nteg. En plus de ça, ɛawed ḥetta rexxu neccin iteqtiqen tmaziɣt, i d-itekksen nnefs i tmaziɣt, nessawar-itt mamec nessawar ammu. Hada waxxa yamni wa nessiwer bu ca n tmaziɣt tɣeyyez d nnican. Neccin aqa tiyemmatin-nneɣ wa ɣrint ca di lmedrasa, wa kkint bu lmedrasa. Tiyemmatin-nneɣ ɣarsent illa tmaziɣt deg uqemmum. Donc, zzay-sent nitenti s twilat-nneɣ, zzay-sent i d-neksi tmaziɣt. Nhara, yeɛni, iḥenjiren i d-ixeǧǧqen, i d-itruren d jdid, tiyemmatin-nsen ɣrint di lmedrasa, kkint lmedrasa. ɣar-sent ktar zeg ijj n yirs lqemmum, yeɛni ɣar-sent ktar zi tmaziɣt. Donc, ittiri lxaṭar belli tayemmat-a tanita, lluɣa i tesɛedda uḥenjar ameẓyan, wa teǧǧi bu d lluɣa i d-neksin neccin zi tyemmatin-nneɣ. Tayemmat-a tanita n jeddi lli yeɣrin di lmedrasa, teɣra di ljamiɛa, akka, tesɛeddu ijj n lluɣa wa tizdig ca, tesɛeddu-yas kis lluɣat nneɣni. Walakin manaya qa ittiri deg yirsawen marra n umaḍal, wa ǧi bu di tmaziɣt waha. Minzi, yemken Si Lɛisati ɛad yessiwer x uẓḍis wanita, minzi xmi tmerqan tnayen n yirsawen, rebda ittiri binum-nneɣ jar-asen, reɣreb ittiri ɣa yires i ɣa teǧǧa ssulṭa, ires i ɣa yeǧǧa lḥuḍur di lmuassasat, i ɣa yeǧǧa tsemma rwezn-nnes. D manaya i yemsan i tmaziɣt. Donc, Imaziɣen ixeṣṣ ad qcen lmizan, ad meyyren, ad arren lmir ɣa yirs-nsen, ad as-qcen ṭṭqel, ad t-arin, ad t-arin. U wa yeqqim ca rɛahd-nni ɛawed n imeṭṭawen x tmaziɣt s taɛrabt. Nhar wenni yettrun x tmaziɣt s taɛrabt, niɣ s ca n yirs nneɣni, tessen illa yettsahem bac ad tt-ineɣ ktar. Di nhar ad ijjen lweqt, mani ɣa nari s tmaziɣt s tmaziɣt, mani ɣa nessiwer s tmaziɣt s tmaziɣt, mani ɣa nru x tmaziɣt s tmaziɣt. Wa yeqqim ca rɛahd-nni, itsemma i tuɣa yeǧǧan di ttamaninat, ttesɛinat, ad nari bac ad nefhem i nneɣni. Nhar-a ixeṣṣ ad nessefhem ixef-nneɣ nnit, ad nefhem i waya nnit.